Halo teman-teman, kembali lagi di The Mars Toys Channel. Pada hari ini kita akan kembali lagi berburu mainan teman-teman. Wah, kita sudah siapkan tempatnya nih. Oke, langsung saja teman-teman, kita cari mainannya. Wah, ini kita lagi di mana teman-teman? Wih, ini pohon apa ini? Wih, itu teman-teman, ada merah-merah itu. Apa ini ya? Wih, ternyata ini mobil dump truck teman-teman. Wow, keren sekali. Warna merah biru. Wahai. Wah, ini pohon apa ya teman-teman? Sepertinya ini pohon labu teman-teman. Wah, daunnya lebar-lebar sekali ya. Kita cari di bawah pohon ini, siapa tahu ada ketutupan daun. Wah, benar kan ternyata teman-teman. Nah, kita mendapatkan api nih. Wih, ternyata ini bulldozer teman-teman. Wow, keren sekali bulldozernya. Oke, kita cari lagi teman-teman. Gimana lagi ya? Wih, apa lagi tuh teman-teman? Apa ini? Wih, ternyata ini mobil derek teman-teman. Wah, keren sekali mobil dereknya. Wih, lucu sekali ya. Wah, ada matanya, ada hidungnya juga teman-teman. Wow, sudah dapat 3. Kita cari lagi teman-teman. Wah, ada lagi tuh. Apa ini? Wih, ternyata ini kereta Thomas teman-teman. Wow, keren sekali kereta Thomasnya. Wih, lucunya. Wah, kita sudah dapat banyak nih. Kita cari terus teman-teman. Siapa tahu masih ada. Gimana lagi? Wih, apa itu? Ada kuning-kuning teman-teman. Wow, ternyata ini mobil balap teman-teman. Wah, keren sekali mobil balapnya. Wih, udah dapat banyak nih teman-teman. Masih ada lagi tidak ya? Kita cari terus teman-teman. Wih, apa ini? Wih, ternyata ini ekskavator teman-teman. Wow, keren sekali ekskavatornya. Mantap. Wah, kita sudah dapat banyak nih teman-teman. Oke, seperti sudah tidak ada lagi nih. Kita sampai sini dulu ya teman-teman. Kita lanjut besok lagi. Jangan lupa like dan subscribe teman-teman. Sampai jumpa.